Oke, hari ini perjalanan dari Cigugur tuh. Kelihatannya ada SMA 1 Cigugur di belakang kita. Kita mau menuju Olecet, mau pulang. Sini, kiri parkir, berhenti. Ada yang meminta stiker, Om Kupret, tolong kasih Om. Dari sebelah kiri Om. Ini Om. Ya kasih tiga orang. Om, bete Om, mau Om. Siap. Apa sih Om? Bete enggak? Oh, sama Om. Hah? Enggak. Udah ini. Makasih Om. Mati tempel oke. Mantap. Siap. Oke, ada yang minta stiker guys. Kita kasih ya. Yuk sambil jalan pelan-pelan. Kita lanjutkan nanti. Berat lah udah lah. Dijewang. Diwijilnya udah kan? Ya. Yuk kita coba Basuri P3 Piala Dunia di sini ya. Kita gas yuk. Oke, Pramuka udah lewatin Pramuka ya. Kita lanjut lagi. Sip. Nggak boleh ke jalan ya, nggak boleh ke jalan ya. Di pinggir aja, di pinggir. Ada bebek koplo. Nah, ada bebek. Oke, sip. Jangan ke jalan, nggak boleh ke jalan ya. Nggak boleh ke jalan. Diam di tempat. Diam di tempat, safety ya. Diam di tempat. Kita coba pildun deh-nya. Nanti bahaya. Ini sampau selam. Kita mau dorang mangkat jalan kena. Bere yuk. Berenya berat. Katere yuk, bere. Tapi tanda aja nulis kenu tadi. Terus kena ya. Tuh ada yang minta telolet ya. Kita kasih Kimino Toriko ya. Oke, telolet Om. Kita kasih lagu Shopee ya, ada lagu Shopee ya. Shopee.